Сахнада жарқырап жүретін өнер иелері қандай үйде тұрады? Роза Әлқожаның тартқан азабы. Пәтерден пәтерге көшіп, екі баламен біраз қаңғыдық. Қазбек Қасымның түнекі сынырлаған мәселе қандай? Қобал жығалым, соншалық түнімен ұйықтай алмайтын болдым. Сахна саңлақтарының тұрмыс тіршілігі, мекен жайы, құтты шаңырағы тек біздің арнада. Арнайы репортаж жердегі жұлдыздардың үйіне қонаққа барып, кімнің қалай тұратынын біліп қайтты.